Mamangai matam amada Samson kouba nipa amakak lerami. Mahak asi Israelgi yamna kan thawraba nipa amani. Mahak puklingaydagi hauna masam kalaktri. Mahaki masam ase mahaki mapamda ishorna piba aduguma shakti amani. Mahaki asonba amakak hayo hairabadi. Mahak ase aduki matik minungsi sawi. Nongma Samson na labukta asam satlingay kanghawdana achoba nongsha ama chenthoralami. Nongsha adu ubada mahaki akoybada leba mising aduna kibagi maramna thak nikduna chena kirami. Adubu Samson di nongsha adu chumtring munna yengdu lerami. Nongsha aduna Samson bu hatlagi haiduna songshalakpa matamda Samson na nongsha aduga lanthengnarami. Samson na nongsha adubu pharaduna mahaki maya adu shagairaga hatkirami. Madu ubada matamduki misingna Samson je aduki matik kal thawraba mi amani haiduna lawnakirami. Matam aduda Philistine kouba lebak amagi ningthawna Samson hoina leiriba lam aduda hek landa kirami. Adubu Samson ki kal thawraba mapangal aduna makhoiga lamba paba yaramde. Samson na makhoibu hek tak thoklami. Masina maram oiraga Philistine kanghu singna Samson bu hatke haidana kayarak honarami. Adubu ishorna mahabu kandibiga maramna Philistine singna mabu hatpa ngamlamde. Samson ki kan thawraba pangal aduga loinana mangonda sharp amashu lerami. Madudi mahaki masamse hekakpa matamda mahaki mapangal mathawna ishorna mangonda piro bor kudimak mangkigani haiba asini. Adubu Samson di Philistine singi marakta masak matau fajarabi nupi amabu mahakna nungshirore mahakal luhongma pamlami. Masi ubada Philistine gi ningthawna nupi adubu kaukirami. Aduga nupi aduda Samson gi aron atupsing ado khangnanaba haidana mangonda yathang pirami. Yathang adu phanglabada nupi aduna Samson ga luhongkirami. Aduga nupi aduna Samson da tattana nahaki pangal karidagi laklibano haina hanglami. Ahobudadi Samson na nupi aduda karishu haidoklamde. Mamai thangda nupi aduna hangmanbe maramna Samson na nupi aduda haikirami. Nahangna aihaki aron basing ase kanada so haidoklidabani. Aihaki pangal kudimak aihaki ishor Jehovah na aigi samda hapi. Karigumba aigi sam asi kaklabadi aigi pangal aigi shakti kudimak mangkigani haiba asi mahakna haidoklami. Masi khanglabada nupi aduna luna tuminna nongma Philistine gi ningthawda chattuna mahakna haikirami. Samson gi aron atup kudimak nupi aduna Philistine gi ningthaw adu Kirami. Ningthaw aduna Samson gi aron atup khanglabada nupi aduda mahakna haikirami. Nupi mahakna chattuna Samson bu akanba yu pithaktuna mahakpu ngawhallamu. Mahakna ngawduna hiptuna tumduna leirigi matam aduda makhoina laktuna Samson bu pharage. Aduga mahakpu akhoigi Philistine mising ase hatkibagi damak mahakpu akhoina hatkani. Makhoina sinariba saro adu nupi aduna yarabada mahakna chatkiduna Samson bu ahing ama akanba yu pithaktuna Samson bu ngawhallami. Mahakna ngawduna mafam khangduna tumthakiba matam aduda Philistine gi ningthawna laktuna Samson bu pharami. Pharaba matung mahakna mahaki konungdu puraklabada Samson bu mahaki mamit amasung mahaki masham kakthatlami. Samson na mangonda mahaki nupina oidaba minamba tawre haina khanglabada mahakna mahaki thamoida aduki matik anutap tawjarami. Karigi aigi aronbasing ado nupida haidoklamlibano haina khanduna mahakna mathamoi shokna warona kapchaki. Mahakpu Philistine gi ningthawna hananabagi damak matam adugi makhoigi mi hatpung achobu yumbi ani aduda mahaki makhut makhongsing ado yokling na punduna thamlami. Matam aduda Samson na mahaki ishorda lauduna hanjatlami. He Ishar nahakna aingonda hanagi pangal ado amuka hana hanjanbiyu. Maramdi aihakna fattaraba Philistine sing ase aihakna siba matamna makhoiga punna siminajage. Maramdi aiga makhoiga punna siminarabadi nahaki mising ado aina kanma ngamjagani. Mahaki wafam adu mahaki ishorna tarabada Samson da mahaki pangal ado amuk hanjanbirami. Matam aduda Samson na mahaki makhut makhong puliba achobu yumbi ani ado singthektuna tuhallami. Madumna tuhallabada Philistine gi konung ado ningkhairaktuna matam aduda leramba Philistine gi ningthaw amasung mahaki lami kudimak nungjaw sing aduda nanduna siminarami. Wari asidagi akhoina khangle madudi akhoigi aronba sing ase aihaki yamna naknaba mida fawa taktholloidabani. Maramdi makhoina akhoigi aronba khangkhrabadi akhoi maithinaba lambi oirakpa yai.